Konsellu Imprensa Timor-Leste realiza serimónia apresiasaun ba Prezidente Konsellu Imprensa atuál ba períodu tinan 2025 to'o tinan 2029. Sesta ne'e, Konsellu Imprensa Timor-Leste realiza semináriu apresiasaun ba membru Konsellu Imprensa Timor-Leste ne'ebé simu pose iha loron 26 fulan Juñu tinan ne'e, hodi hato'o sira-nia benvindu no apresiasaun ba Prezidente Konsellu Imprensa Timor-Leste atuál ba tinan 2025 to'o 2029. Iha serimónia apresiasaun ne'e, Prezidente sesante Otélio Ote husu ba prezidente atuál atu buka no hadi'a fallansu ne'ebé membru sesante sira seidauk halo, atu bele hadi'a di'ak liután ba futuru oin mai. Terseiru mandatu ida-ne'e, buka hadi'a saida mak primeiru no segundu mandatu seidauk halo, atu iha performa di'ak liután iha futuru. Ya, se mudansa bele halo, halo de'it. Se buat ruma presiza atu ita muda iha ita-nia estratéjia planning ne'e, bele halo. Ita hela tinan ida, 2026, ita sei iha enkontru ka semináriu seluk kona-ba planu estratéjia 2026-2030. Espera katak komesa agora imi iha ona hanoin tau neineik-neineik para 2026, ita sobressai. Bainhira ita iha ona enkontru ka semináriu ida ka, ou workshop ida ka kona-ba estratéjia planning inan ida-ne'e. Ne'ebé ita-nia luta atu oinsá liberdade imprensa ne'e bele atinje territóriu laran tomak, sei presiza luta boot. Liberdade imprensa, liberdade atu harii média. Ita sente katak Dili sei sai sentru ba média. Ita koko atu espande ita-nia ezisténsia ba munisípiu sira. Entaun ita suporta. Prezidente atuál António César Mali hato'o mós agradesimentu ba membru Konsellu sesante no membru Parlamentu ne'ebé fó ona fiar ba nia hodi asume knaar nu'udar prezidente ba Konsellu Imprensa Timor-Leste ba dala tolu durante tinan haat, no sei kontinua obra ne'ebé membru Konsellu sesante husik hela. Iha terseiru mandatu ne'e, ami sorte loos, ami ita-boot sira hadi'a ona fondasi ne'ebé forte para ami atu kontinua de'it. Blok ne'ebé ita-boot sira hada ona, uma ne'ebé ita-boot sira reboka ona, ami tenta atu pinta sai furak liután. Ha'u fiar katak ita hotu konkorda, ita hotu hatene, komprende muito bem. Hanesan ohin ita-nia prezidente sesante dehan ona katak ita-nia média, ita-nia jornalista iha Timor-Leste ne'e sei hasoru dezafiu boot. Dezafiu boot ida maka ba kualidade. Ita hotu kontinua halo esforsu maka'as atu akompaña nafatin jornalista foin-sa'e sira, para ho kapasidade tomak ne'ebé mak ita iha, ita akompaña nafatin sira, eduka nafatin sira, atu sai jornalista ne'ebé profisionál liután. Nu'udar ita hatene katak ita-nia klasifikasaun liberdade imprensa tinan ikus ne'e tun. Ikus ne'e tun, tanba fatores barak, maibé ba ha'u ne'e fatores rua de'it, fatores esterna ho fatores interna. I ha'u foka liu ba fatór interna, maka kapasidade no kualidade jornalizmu nian. Prezidente atuál promete sei hala'o sira-nia kompromisu ne'ebé sira iha, hodi tulun imprensa no jornalista atu ultrapasa dezafiu no difikuldade ne'ebé sira hasoru. Lúcio Correia, Juliana Maria, GMN.